Ya, patala fatu lau Papalii. No fiona fo ile Komesina nango lo tula i mai nei taimi fo i o tausanga ile tulanga o tatumtanga venga o Leoleo. O leo maua i Faataoto e whapea o leo lea te amatalia le tō ngā ruenga māsani o longo kuia li o le atunuu e arwai le lau Fonotagata mla o whasalau. Ia, he mau fo isina pamatalanga i le tulanga pe whamaunia whamauina o fio. Ia, mahalo whaftai. Whawhelo e fo e ke o ruan ngai kula le as. Ia, o le a whailo le kulanga e pe o ngā whisilingi e fo. O se kasinge o bloke kia mtanga luenga le sa ngā rui whakase ma le mako officiale o le Samoa Australia Police Project. O le kamwhaile inga ia hire mai se mako media consultant. And the purpose is o le advisor is to really so swangi mkanga luenga ile as part of mako communication strategy inga ia faalēvaiaso le ngaka le kulanga o ngā ruenga whaakinga o ngā ruenga, but also to koi reconnect ia ngā ruenga i o ngā whaioi with the media, so that the information relevant le manaonia le ona sila fia malo le kungu le wa la atu whaatino ai ia whaamoemoe le o le faalēvaiaso inga o mta updateasi. So that ia consistent ai for ile approach mtanga luenga to have someone relay ia stats ia me se for I maka upe kulai mai to all the media personnel similar to the approach le sa fatino mtanga luenga I nisi for to sango tana ia. Solo no winga la eu no toi fo ia tato press conference fo ia faaauau mo fa tato press conference. Ia sa ole na nota ingana le mkanga wenga inga ia mawhai o ngā whaatino ia tūlanga o press conference na whawhaingo fie le tuina to o whamtalanga I matau. And also ia ole titilo mamawa ia ntanga luenga ina ia mawhai o na faalēvaiaso isi ngā luenga whai ntanga luenga ele o sila fia ina malo le atunuu. So o vaenga na le wa kiki le ngai vaika. Le wa mata whaataatia po kalame le. Ia sa le wa o mai ona whaakingo ia whatatanoanga ma le Samoa Australia Police Project. Ia le wa hire mai ia le media advisor. She o le umi o taimi le wa mai e le advisor e ngā women tanga luenga is fulu valu masina. So e whai ala sina umi o taimi le wa whaavanoa mai e ia se tasi foi te tonu te meitai lea sa ngā rue foi as part of the media personnel. Le wunga lue nei ma le mātou tanga luenga nei vaita.